Hello, golte jouse nabonchauvin, Seituichim channel in kahin lem uve. Phat ichanpi channel aboi jeh in thusim jong kahin sei tapon, hijongle ana kihethem u hite tin jong kahin tem kit uve. Ka channel jong subscribe bol nailou nei jongle lungset in subscribe neina bolpeh le chun jong kipa um inte. Thusim na panpai tautin. Ka khosung uva hin jan sot lam teng hile mi oso gin akihe jin, hinla ka khosung mite hin vang ahepha, koimacha jong ana um ji pouvin ahi. Jingkah kho ahung vah tan, kanu le kei jong natong dinga hin lou vai konin kache hon tan. Nilhah lam ahung hi phat ahin, ken jong kanu koma hin hitin kasei tan, He nu, nang ana che vah in lang, kei ol in hung tange, katin, kanu chu kana sol masa tan ahi. Ama achedoh jou khothim ding lam ahung nai phat a chun ken jong kanatoh chu kahai in, in lang chu ol in kahin jon phei tai. Khosung kahin phah ding kon a chun khothim toma ahile kakeng lam chu kaga ven ahile song chung khat na mi ana tou chu kahin mu tan. Ken jong kamu mu a chun kalung adong lheh jengin, langkhat a chun kagel kit le, natong a che ho kichol jong hinte katin, kahin dalha pehpeh tan ahi. Kei jong in kalhun a chun kachol lheh jengin kakijo jo a chun lupna lang kajonin ka imu lha pai tai. Jingkah kho ahung vah tan, kahung kitho tho a chun ka phone chu kaga ven ahile, kaloipa miss call chu kahin mun. Ken jong kaga call back tan ahile, kaloipa in jong, Bai, tuni le nom chom chom in kavahdoh hite, ahin tin. Ken jong kanu hetlou a vahdoh ding chu kanop lou jeh a chun kaseipeh tan ahile, kanu in navahdoh sangin toh ding atam in cheda jeng in, ati phat a chun ken jong kaloipa koma chun, Bai, nidang joh le che tate, katin kaseipeh le tai. Jan ahung hitan, kei jong lupna chunga chun kalumin ka phone chu kave tan. Chomkhat jouvin jan asot lheh jeng tan, pung kaga ven ahile pung 1 val lam ahitah jeh a chun ka phone chu kakoiyin lup ding katin ahile, kholhang lama kon a chun gimnei tah a mi oso gin chu kahin ja tan. Kajah phat a chun kei jong ka imu thei himhim tapon kana khovah tai. Jingkah kahung kitho a chun bu kaneh pet in kanu koma chun seipeh ding katin le, langkhat a chun mi lungneo, mi lunglhom ahi jeh a chun kaseipeh kit tapon ahi. Bu kaneh chai jou hon a chun khohelou a kanu ahung lhuh phat a chun kei jong kalunggim toh imacha jong tivah theilou a chun kanu chu lupna in kalupsah in, atahsa alu ho chu ol ol in kamehpeh tan. Chomkhat jouvin kanu in jong amit ahin hahdoh a, ahung ol domdom phat a chun kei jong in vel kom lah a chun na katong in kaboi lheh jenge. Phat le nikho ahung chal in kanu jong adamsel tan, insung genthei te kahi jeh a chun kei jong kagentheina ana sang lheh jenge. Nikhat hi chapang mi ni vacha kap ma achena ahin in lang ahung kile naipon, khothim ding lam ahung hi phat in anu le apa in ahin holmo phat a chun khosunga gollhang um cheng kakikou khom uvin, chapang teni hol a chun ajan jan in kakipatdoh tauvin ahi. Gamsung lah kaphah uva chun achom chom in kakihom uvin kahol tauve. Phat sot tah kahol tah vang u chun kamu jou pouvin, jan asot val tah jeh a chun jing a hol ding a chun kakigong kit tauvin ahi. Jing nikho ahung vah tan, chapang teni hol ding a chun kakipat thah kit tauvin, hinla nilhum keija kahol vang uvin kamu jou deh pouvin, keiho in jong alona ji, ahol ji kahet lou phat uvin chapang teni chu athi ding a chun kana gingcha tauvin ahi. Phat le ni ache jingin kei jong kalou che louna asot lheh tah jeh a chun lou lamin natongin kana kipatdoh tai. Lou mun kalhun toh ding atam val jeh a chun, toh masat ding pen jong kahe tapon, tanglou chun na katong tan ahi. Nilhah lam ahung hi, in che ding kati phat na chun, khothim toh ana kitoh chen in, thim lah a chun in lang kahin jon phei tai. Lampi kahin jot jing lai a chun, kanungjui a um bangin kahin he jin, kakom kavel lah chu kave jin, hinlah koimacha vang kamu ji pon, in lhun ding lam kanai cheh cheh phat na chun, kanungjui a um e kati jong chu ana um kit tapoi. Chuphat na chun kei jong khosung kaga lut lut na chun, kahung na lampi chu kaga ven, mihem khat achangseh a ache suh chu kahin mun, kei jong kalung adong lheh in kanopmo sah lheh jinge. Kajan imutna ahin ken jong mang kanei tan, amasapen ni a song chunga mi ana tou kamu chu kamanga jong kana mangmat dan ana hitai. Jingkah kahung kitoh a chun kamang chu kanu komin kaseipeh tan ahile, kanu in jong kalou che ding chu eina noppeh ji tapoi. Chunia pat a chun lou in jong kana che ji tapon ahi. Kathilmu ji ho hi mi koma jong kana sei ji lou ahi jeh a chun, kakhosung uva upa mi khat hin kalou u chu pammai asah jeh a chun, nalou u hi nada diu ahile, ken kibol tange, tin upa pa in jong ahin thum phat a chun, kanu le keini in jong kalou u chu kana pe hon tai. Jan khat hi kei jong kalou thumpa te in a chun kache tan, kathilto ho le kathilmu ji ho chu aphat lou dan kaseipeh tan ahile, ama in vang eina tahsan jou pon, ipi hile, jing lou ve a chu khatvei ngache popo inge, ati a asei phat na chun ken jong, achuti jongle nang thuthu hitante, katin imacha thudang kaseipeh tapon ahi. Jingkah khu ahung vah tan, ama jong lou langa chun ana che tai. Pasalpa jong nilhah lam in jong hung lhung man louvin, vangsetna ana toh in, thina chu ana toh tai. Kum le lha phat achal jingin, jan khat hi kei jong kajan imutna ahin, pung 12 vel a chun, kakholhang lama kona chun mi husa gin kahin jan, langkhat a chun kei jong kati ahung ja pan tan, jan khovah a chun lupna chunga chun kana tou khovah tan ahi. Jingkah khu ahung vah in, kaloipa jong jingkah an nilou in, matah a chun ahung tan, ken jong ipi thu um hitam katin le, aman jong bai tuni le kachangseh a kabol jou lou ding ahi jeh in, nikho tha pe dingin nei hung pe in ati phat na chun ken jong aboi val le hung nange katipeh tai. Kanatohna ding hon kalhun a chun keini jong kakipan pai hon tan. Nilhah lam natoh kai lhon a chun bazar koma natong kahi hon jeh a chun natoh kai hai a chun bazar lam kache suh hon tai. Kaloipa in jong natoh achol aum val in lampi kah a don ding a chun ju kakilah hon tan. Keini jong kakijo jo a chun in lam chu kahin jon phei hon tai. Khosung kahin phah diu kon a chun keini jong kakingah hon in ju chu kadon hon tan ahi. Kaloipa toh keini jong kaju lah hon chu atam lheh jengin don chai teitei ding kati hon jeh a chun kaha kibol lheh jeng hon e. Chomkhat jouvin kaju don hon chu kalel lheh jeng hon tan. Chuin kaloipa jong junthan ache tan, ama jong juntha ache chu asot lheh jeng tan. Ahung lou jeng phat a chun kalung adongin juntha achena lang chu kagave tan ahile, ama jong kamu tapon, hoilama che ham jong chu kahe tapoi. Chuin kei jong kaju don kakham lheh vang a chun kaloipa hitia ahung um phat a chun achena gamsung lang chu kana jon lut tai. Gamsung lah kalut a chun tosetna kana hatoh val jeh a chun thil ima apoh gin kajah jongle kamoh kingking in kamoh tijat jat jeng tai. Hinlah langkhat a chun kaloipa kaholdoh teitei angai jeh chun kati jat jat lou jong gel pha talou in gamlah a chun kaloipa chu kasam lele jeng tai. Chomkhat jouvin ka phone battery jong bei ding lam ahin nai tan, charge na ding la aum pon, kiledoh ding kati kit jongle la lampi kavaimo tan. Hiti chun gamlah a chun phone light jong vah ding neilouvin, thimlah a chun kaloipa chu kahol jingin hinlah kamu chom deh pon, ken jong kaloipa kahol holna a chun katha jong achol lheh jeng tan. Chuin ipi hile in chena ding joh kihol intin, jinglang le ama hol in kiche thah kit tante katin, chena ding joh chu lampi kahin kihol joh tai. Kei jong anahna a katou honna mun kahin phah ding kon a chun kakeng kom a thingbul noija mi chapoh gin kahin jan, kaloipa hiding a chun kagel in kadel loi chel tan ahile, thingphung lentah noija ana um chu kahin mu tan. Thingphung chu kagah ven ahile, min ana sei phat louna le ana sei gimneina thingphung chu ana hitai. Chuin ken jong kaloipa chu in mun langa chun gangchel in kahin pui phei tai. Phat le ni achal jingin jan khat hi kei jong imut ding kati jongle ka imut thei himhim pon, koi hetpeh lou a chun pasal kahi vangin tijatna a chun kahinkho kadimset jeng tai. Jan sot lam ahung hi a chun ka imut asoh val in chomkhat chu ka imut tan, kajan imutna a chun mang kanei in ka room sunga kona kotpi kom a mi ana din chu kahin mun. Ken jong kahet het kamu mu a chun ha penpen in kapeng jeng tan ahile, atahtah a jong chu kana pendoh dan ana hitai. Jingkah kahung kitho a chun kanu toh bu kaneh laitah a chun ama in jong janlhah a chu ipi nachan ham tia eihin dong tan. Chuphat a chun ken jong kanu kom a chun kathilto dan ho jouse chu kaseipeh tan ahile, kanu in jong eina lungdonpi lheh jengin, namang ho hi thilpha aumpoi, tin eina seipeh tai. Chuin ken jong kanu thusei chu kahet chen lou ahi jeh a chun kakhouva tehse mi khat kom a chun kache in, kathilto ho le kathilmu ji ho dan jouse chu kaseipeh tan ahile, aman jong kei to bangbang chu ana to dan ana hi. Tehsepu in jong hitin eiseipeh in, tuban le nache navahna jouse na lamin khothim masangin bou vailhung in, ajeh chu chilai kho hi thilha ho ana lenna gam u ahi jeh in, tuban le chingthei tin hinkho ana mangin, tin eina seipeh e. Golte ho, thusim chu hichan chun ana ngah tautin, thusim ihin seina uva seikhelna aum jongle ana kingaidam u hite. Apatna kona ajona chan gei thusim eina ngaipeh ho jouse chunga kipa thu kahin sei e. Thusim aban ana ngah kit tau hite. Nabonun mangpha.